to ahok lo pini jadi tu la social media long lasu poche thang mate lasu alangli jaga thar mate non MP kilik alangli SPL CPN candidate lo lasi alangli phan lasu nomination ki pi alu lo alangli chor abang onjili tiga thar pus ke stop pus pu lasi lasu apu thak abang ahok lo media along pe mate kes e tum ta hak piklang lo si protest lo lasi lasu apu thak bang ni tum rong ra lo kisamana asong atu lam hoi man ang pilo lasu apu thak bang ke insai nai lapen arjuwek ni position lam hoi dolo lapen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo teron sangho kai pen ta lam ki klang lo masu sta klang de pen pista karbia khai ajutang long bangke itum nimra kom long bangke itum bangke kuri siang bongke cetolong le pusi hasuta alam klang pono pusipu hasuta prangari chuhula sta pininga bangke alangli numusan ke phaila long alangli chor ama sedak klang da pusi alam pi klang pen social media long ta peran cithan lo ma pe klang lo lasu pathak ben sini tum han long ta rong rak long anam pharwa long lam hoi nang PC ni tum alang phan hang nang ko pen penab lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an phanta lasi isi pacetak bangke penab lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingnu oke aprang pen tai tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo la sia ko alang li tok tu wai phit a joi ni sin tum hang ik lo penap tum na ko sor bang lam hoi pi bangke sta penap klang pohela bangke sta la sona itum karbi homas mate karbi society itum ajutang long bangke itum ke chokchi po joi ni lo nun itum kang idang bang ta la bangke athema alang li ke hok bang khai si achor ke la ke chini hu sta kupina das le tok thurong puson de cho kupine bora le tok rong de cho sta no bangke tiga thar ko bangke apenan ta tiga thar be gamasi achor bang tiga thar ko to tuma karbe khai ajutang lo make ko bang nili aperiod bangali aprang dam karitang lo ram sirong hang alang li aperiod pusipu nasi raso ke tok tang alu dune bene la bangke nili tamang non bangke sini de lang la bangke